Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah. I bas Paskah peduaken enda, ibabai kita guna ngasup ncidahken keriahen, kekelengen si enggo sialoken i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, sebab Ia enggo mereken kemenangen ras jaminen keselamaten man banta. IpelimbaruiNa gegehta guna nggeluh sentudu ras sura-suraNa. Mari dage sipesikap pusuh ukurta ersembah man Dibatanta. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 242. Sibenaken dage kebaktin Paskah kedua i bas paksa enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus jadi penebus, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras nampati kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta, mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate man bandu gelah. Amin. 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 Doni kalak mate talang i lebe-lebe Dibata, la lit si terbuni i bas pengidahNa. Job 26 ayat 6. Ras kita rende sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 43 ayat 1. Pujin manusia kerna kuasa Dibata si mbelin. Kenca lepas wari Sabat, wari Minggu erpagi-pagi si lampas, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Rempet jadi linur mehantu kel. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo keke." Haleluya, Kristus enggo keke. Yesus enggo naluken kematen, Ia enggo keke. Haleluya, Kristus enggo keke. Meriah ukurta, ras ersuraklah, Kristus enggo keke. Pujin nandangi kuasa Dibata. Yesus Kristus enggo naluken si ibiarken manusia, e me kematen. Mbelin kal pemere Dibata man manusia, sabap enggo iberekenNa kai si la ngasup manusia erbahanca. Ipuji kami Kam, Tuhan, sebab enggo ibereNdu kegeluhen si mbaru man kami, e me kegeluhen si la kami ngasup ngelitkenca man kami. Kekeken Yesus e me jaminen, maka kalak si tek pe ipekeke me pagi i bas si mate nari, jenari nggeluh rasa lalap i bas Kristus. Ikataken kami bujur, Tuhan, enggo iberekenNdu jaminen, maka aku pe pagi keke i bas kematen nari. Kekeken Yesus erbahan kita jadi manusia si mbaru, si lanai ikuasai dosa. Kegeluhen si mbaru e me kegeluhen si naksiken maka kegeluhen Kristus enggo lit i bas kita. E maka sipujilah Tuhan i bas keleng ateNa, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 184 ayat 1. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, sepaksana kita ku bas pengogen Kata Dibata, pengogen si pemena, si buat i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh 12, 1 Petrus 1 ayat 3 seh 12, bagenda katana kuogeken man banta kerina, pengarapen si nggeluh. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, erkiteken perkuah ateNa si mbelin. IberekenNa man banta kegeluhen si mbaru, alu mpekeke Yesus Kristus i bas si mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. Erkiteken si enda me maka siarapken pasu-pasu si mbelin jadi sikerajangenta, si isikapken Dibata man anak-anakNa. Pasu-pasu si man bandu e ibuniken Dibata i Surga, i ja pasu-pasu e la banci ceda, macik, ntah pe luntur. Pasu-pasu e man bandu, e me kam si arah kiniteken ikawali kuasa Dibata, guna keselamaten si enggo sikap, guna ipetangkas Dibata i bas paksa pendungi pagi. Ermeriah ukurlah kerna si enda. Aminna pe genduari kam arus erceda ate i bas paksa si kentisik, erkiteken erbage-bage percuban si nanamindu. Percuban e tujunna guna ncidahken ntah kinitekenndu tuhu-tuhu ntah lang. Emas si banci ceda pe isepuh alu api, ape denga ka kinitekenndu si ndauh ergan asangken emas e. Kinitekenndu arus isepuh gelah ermurnina. Kenca bage maka i bas wari e pagi, sanga kerehen Yesus Kristus ku doni enda, ialokenndu pujin, kemulian, dingen kehamaten. Keleng atendu Kristus, aminna pe langa idahndu Ia. Tek kam man baNa, aminna pe la Ia idahndu. Erkiteken si e ermeriah ukur kam, alu keriahen si mbelin ras mulia si la terbelasken alu kata. Sebab ialokenndu keselamaten tendindu, e me ulih kinitekenndu man baNa. Keselamaten enda me si idarami dingen si ipepayo nabi-nabi nai, janah erdahin ia kerna pemere lias ate si nandangi ibereken Dibata man bandu. Ipepayona ntah ndigan e jadi, janah uga kerehenna, janah kerna si e enggo ipetangkas Kesah Kristus si erdahin i bas nabi-nabi e. Asum kalak enda ernumbuat kerna kiniseran-kiniseran si la banci lang ibentasi Kristus, dingen kerna kemulian si reh kenca kiniseran e. Ipetangkas Dibata man nabi-nabi e, maka nabi-nabi e erdahin man gunandu, labo man bana. E me kerna si genduari si enggo ibegindu alu tangkas arah perberita Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, si enda kerina isehkenna man bandu alu kuasa Kesah Si Badia si ipesusur Dibata i Surga nari, janah kerna si enda malekat-malekat pe mesikel metehsa. Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo irayaken kami kekeken Tuhan Yesus i bas wari Paskah. Dingen wari enda kami lit i bas kebaktin Paskah si peduaken. Lako tetap gelahna paguh i bas kiniteken, lako ngeriahken keriahen, sebab kepastin keselamaten, kekeken kalak si tek enggo tangkas icidahkenNdu i bas kuasa kekekenNdu. Bage me i bas Paskah si peduaken enda pe, tetap kami ertedeh ate nandangi kataNdu, si tetap mpelimbarui kami i bas gegeh kiniteken ras pengarapen e. E maka ngerana dage Kam man kami kerina, Tuhan. Kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus si enggo keke guna kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Paskah si peduaken wari enda ibuat i bas 1 Korinti bindu 15 benaken ayat 20 seh 28. Surat Paulus man perpulungen Korinti, 1 Korinti 15 ayat 20 seh 28. Bagenda katana, kuogeken man banta kerina. Tapi situhuna Kristus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari. Janah enda me jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. Sabap bagi kematen reh arah sekalak manusia, bage me pe kekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Sekalak-sekalak pagi ipekeke Dibata rikutken gilirenna. Perlebe Kristus, jenari i bas paksa kerehen Kristus e me giliren kalak si kerajangen Kristus. Kenca bage seh kedungenna, i bas paksa si e, kenca ikernepken Kristus kerina raja, pemerentah ras kuasa-kuasa, e maka iendeskenNa me kinirajanNa e man Dibata Bapa. Sabap enggo itetapken maka Kristus jadi Raja, seh itamakenNa kerina musuh-musuhNa i teruh tapak-tapak neheNa. Musuh si perpudina kal ikernepkenNa e me kematen. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kerinana enggo itamaken Dibata ku teruh tapak-tapak neheNa." Aminna pe ikataken kerinana, tentu labo ikut Dibata. E me si namaken kerinana ku teruh tapak-tapak nahe Kristus e. Tapi kenca kerinana itamaken i teruh kuasa Kristus, maka Kristus jine selaku Anak naluken dirina man Dibata, si enggo namaken kerinana i teruh kuasaNa. Alu bage Dibata tuhu-tuhu me Dibata i bas kerinana. Terjeng i jenda katenda guna sirenungken ras-ras dingen tema si jadi renungenta, keke dingen mpekeke. Keke dingen mpekeke. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Selamat Wari Paskah. Kuakap i bas keriahenta bagi nderbih kita enggo lit i bas Paskah si pemena, maka tuhu-tuhu i bas ungkapen keriahen nandangi kalak si erkiniteken. E maka i bas Wari Paskah sendah pe, kita kerina i bas pengakunta, maka tuhu-tuhu Tuhan e enggo keke. E maka adi ningku, "Selamat Wari Paskah," e maka nindu ngaloisa, "Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke." Sibenaken, "Selamat Wari Paskah. Selamat Wari Paskah." Enda me jadi jaminen man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan. Maka, i bas peristiwa kekeken Tuhan Yesus, i bas si mate nari, si gelap enggo ilayasi, maka i bas erpagi-pagi si lampas, bage Maria Magdalena ras Maria si debanna reh ku kuburen Yesus, dingen tersinget pe i bas liturgi ndai, maka lit denga kalak enda i bas kearun ate alu percakapen, ise nge ndia kari si mbuka tutup kubur Yesus e. Alu bage perukuren diberu-diberu ndai, tetap denga bagi si ndekah. Kematen tetap tading i bas kematen. Tapi i bas wari Paskah si luar biasa e bagi ituriken ndai, asum kalak enda erdalan, bagem kepeken Dibata ncidahken kuasaNa. Mujijat i bas alam guna ncidahken kuasaNa. Maka i bas perdalinen ku kubur Yesus, lit tergejap i je linur si mekelek. Dingen bage me ikataken maka reh malekat Tuhan nggulingken tutup kubur Yesus dingen kundul i datas tutup kubur e. Dingen penting kang sicatatken anem gia diberu ndai lit i bas perukuren si gelap, tapi linur e la erbahan saya ngadi ku kubur Yesus. Sada ketedehen atena e me ngelakoken kitik lah gia i bas ngerempah-rempahi mait Yesus. E maka i bas perukuren si bagenda la ia surut erkiteken linur iteruskenna. Kitik lah gia banci ilakoken guna Yesus. Dingen memang i bas sura-surana ngerempah-rempahi mait Yesus. Tapi rancangen Tuhan, keleng ate Tuhan, nubuat kerna keken Yesus. Kata si enggo isehken Yesus, maka ia la banci lang keke i bas wari si peteluken. Maka kuasa Tuhan e tangkas. Dingen man diberu-diberu ndai, ikataken malekat ndai, erkite-kiteken tentuna mbiar kal diberu-diberu e. Maka sada kata, sada kalimat si perlu jadi perenungen i bas kata malekat ndai, "Ola kam mbiar." Nderbih enggo jadi tema i bas Paskah si pemena kerna ola mbiar. Tentu enda enggo jadi petetap ukurta. Maka man diberu-diberu ndai ikataken malekat Tuhan, "Kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo keke." Dingen bage me i bas kebiaren si mekelek denga si tuhuna. Tapi Yesus sendiri pe ncidahken bana man diberu-diberu enda alu ngataken mejuah-juah. Dingen si penting i jenda, i bas diberu ndai enggo tek nandangi kekeen Yesus, lanai ia ralang-alang, kiam ia alu merudu-rudu. Kai sura-surana i bas kiam e? E me erberita. Lako mberitaken kerna kekeken Yesus man ajar-ajarNa. Tentu i bas Paskah si peduaken enda pe penting ka nge e jadi perenungen man banta. I bas pengalamen kiniteken si enggo ialami Maria Magdalena, bage pe Maria, Maria si debanna. Erbahanca alu merudu-rudu berkat. Kai sura-surana? E me mberitaken maka Yesus enggo keke. Dingen adi sinin enda kepeken gayung bersambut. Seh ia i rumah, maka enggo ka leben ajar-ajar si enggo ngidah kekeken Yesus ngatakenca, "Yesus enggo keke." Alu bage ungkapen, "Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke," enda tetap jadi pergegeh man banta. E maka gereja-gereja si pemena, gereja si pemena, maka wari Minggu si kataken Deminggo e, e me ncidahken wari Paskah. E maka tep-tep Minggu ikataken, "Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke, selamat wari Paskah." Anem gia dungna enda enggo itetapken sada Minggu i bas perayaan Paskah, lang awalna i bas penggejapen kerna wari Minggu e, e wari kekeken Tuhan Yesus dingen iperingeti tiap Minggu. E maka tep-tep Sabtu ersikap guna ngerayaken Paskah. Saja genduari enggo sitetapken i bas kalender gerejanta, kita ngerayaken Paskah. Kenca minggu-minggu Pasion, bage pe kenca peringeti kerna kematen Yesus, seh kita ku bas Minggu Paskah. Dingen e si lakoken ku bas wari Paskah si peduaken, bagem kita lit i bas Minggu Paskah si peduaken wari sendah. Dingen perpulungen kekelengen ni Tuhan, rikutken tema sekalenda keke dingen mpekeke, maka tangkas kal mulihi jadi perenungen man banta. Kematen tuhu-tuhu gelap. Kematen tuhu-tuhu man kalak Israel pe. Enda sada situasi si erbahanca gulut mbiar, si kataken doni kematen, i bas bahasa Ibrani kataken Seol. Tuhu-tuhu jadi aru ate. Dingen enda me si nggemgemi perukurenta. Perukuren kalak Jahudi pe maka tetap denga mbiar ngalaken kematen. Tapi tentuna i bas wari Paskah rolih-olih enda jadi perenungen. Maka Paskah Mesir, i je pe terjadi kematen si mesangat, kerina anak sintua i bas keluarga kalak Mesir. Bage pe kerina rubia-rubia sintua mate, tapi alu lit tanda padan si enggo ipadanken Tuhan, maka man kalak Israel i bas mirpirken dareh anak biri-biri ras dareh anak kambing i bas binangun pintun. Je memang tangkas kal peristiwa e. Asum Tuhan ngidah maka lit dareh anak biri-biri ras dareh anak kambing ndai, Ikataken i je, malekat kematen la bengket ku bas rumah kalak Israel. Enda me kata Pesah, luah, ertina ilewati, ilampaui. Dingen bage me kita genduari i bas ngerayaken Paskah enda. Kita situhuna enggo luah ikeparken i bas kebiaren nari kerna kematen, i bas kekeken Tuhanta Yesus Kristus. E maka alu bage tangkas kal i bas ogen Petrus ngatakensa, maka kekeken Yesus enda jaminen man banta kalak si tek. Maka kita enggo ndatken kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus, alu bage genduari lit kita i bas ngarapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen si mbaru e. Enda me jadi keriahen man banta i bas persadanta ras Kristus, si arapken dage pasu-pasu, maka enggo lit janji Tuhan nandangi kita. Kupasu-pasu kam, dingen kupegegehi kam guna dahin-dahin si mehuli. Adi bage dage, i bas persadanta ras Yesus e, silakokenlah e pendilo Tuhan nandangi kita. Maka kita enggo itepa rikutken Dibata nepa kita i bas Yesus jadi manusia si mbaru. Enda rancangen Tuhan guna dahin-dahin si mehuli gelah sigeluhken. E maka Petrus ngelombakensa man perpulungen e erkiteken kita nggeluh i tengah-tengah doni enda denga. Tentu lit denga kalak si la ngaloken keselamaten e. Si tetap denga lenga setuju nandangi keselamaten. Jage kita si enggo tek isuruh erberita bagi Maria Magdalena ras Maria si deban ndai berkat ku ajar-ajar gelah mberitaken kekeken Yesus, bage kam kita pe idilo guna mberitaken kerna kekeken Tuhan Yesus e man doni enda. Semaka memang i bas si e me ikataken Petrus, kita banci ndatken kiniseran i bas paksa e pe. Luar biasa kal tantangen man kalak Kristen. Bahkan megati kal ipalitken si salah nandangi ia. Ikataken maka ia erbahan persekongkolen. Enda me si megati jadi inanami kalak Kristen. Semaka nina Petrus i jenda, ula aru atendu. E, desken ujin, bagi sekalak tukang emas nge i bas ngaya emasna gelah dat emas murni, la banci lang isepuh alu api. E maka ikatakenna i jenda, i bas kita ngalaken kiniseran perbeben, ula kita surut, sebab adina kita setia, maka tuhu-tuhu tulen kinitekenta nandangi Ia. I bas erti Petrus ndilo perpulungen kerina gelah mengandalken Yesus saja jadi Tuhan ras Juru Selamat, dingen e nge si jadi kesaksinta i tengah-tengah doni enda. Bage pe Paulus ngelumbaken maka kekeken Yesus enda jadi jaminen man banta kerina, maka kita pe pagi ipekeke i bas si mate nari. Icidahkenna i jenda guna petetap ukur kerina kalak si enggo tek man Yesus e. Man kalak Korinti si lit denga ka memang memperdebatken uga nge kekeken manusia. Tuhu Yesus enggo keke i bas si mate nari, tapi uga kita pagin. Enda ka pe jadi perdebaten i tengah-tengah perpulungen. E maka bage me mulihi Paulus ngelumbaken man kalak Korinti i bas kepastin keselamaten enda. Maka tuhu kita mate erkiteken persadanta ras Adam. Tapi kita pe ipekeke i bas persadanta ras Kristus Yesus. E ilumbaken Paulus man perpulungen Korinti i bas renungenta sekalenda. Seh maka kita pe pagi sekalak-sekalak ipekeke Dibata i bas si mate nari. Dingen bage me Paulus ngelumbakensa perlebe Kristus ipekeke i bas si mate nari, e maka ia nangkih ku Surga, e maka asum kerehenna si pedua kaliken, bagem kerina kita ipekeke i bas si mate nari. E me ngikutken gilirenta, bagem ipake Paulus i bas istilah i jenda. Lako ngataken man banta kerina, maka kalak si enggo tek e, si enggo itebusi Tuhan e, kerina pagi ipekeke Dibata i bas si mate nari. Dingen tuhu jadi tantangen si mberat si ialami kalak Kristen i bas paksa e erkiteken berhadapen ras penguasa-penguasa pemerintah. Dingen ndauh kal Rasul Paulus ngidah kerna kuasa keleng ate Tuhan. Maka situhuna raja-raja doni enda, penguasa-penguasa doni enda, e pe butuh nge keselamaten. Tapi man kalak Korinti enda ilumbaken, gelahna tetap ncikep kiniteken e, gelah ula mbiar ersaksi alu pentar. Maka nina Petrus, kerina nge pagi raja-raja ras penguasa-penguasa, pemerentah-pemerentah si lit, iendesken ku bas Kinirajan Dibata. Dingen bage me jadi perenungen si mbages i tengah-tengah kalak Korinti. I bas tantangen-tantangen si ialakenna genduari gelahna uga cara berhadapen ras penguasa-penguasa pe. Maka kerina nge e pagi itundukken ku bas kinirajanna, dingen e pagin ipersembahken man Bapa. Sebab ikataken maka kerina musuh-musuhna itamaken ku bas tapak-tapak nahena. Dingen i jenda pe tersena kerna Dibata si telu sada. I bas perdebaten Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Tapi tangkas kal maka ikataken kerina itama i teruh tapak-tapak nahena, tentu i je Dibata labo ikut, sebab Dibata nge si mereken kuasa man bana. Dingen kenca kuasa-kuasa kebiaren, bahkan si mekelekna kal ikataken Paulus i jenda e me kuasa kematen, e pagi si perpudina dingen si tuhuna e rikutken kai si enggo irayaken kita i bas wari Paskah enda enggo italuken Yesus. Seh maka tuhu-tuhu kerina enggo itamaken ku teruh-teruh tapak nahena. Dingen kenca si me pagi i bas kuasa kemenangenna, ia mpersembahken kerinana man Dibata Bapa. Tentuna enda jadi pergegeh i bas pengarapen nandangi kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Yesus enggo keke i bas si mate nari. Dingen bage ka me ia rikutken tema enda, ia mpekeke kita pagin i bas si mate nari. Tentuna rikutken tema enda, mulihi jadi pergegeh i bas kiniteken. Uga gelah kita mberitaken kerna berita kekeken e, gelahna keke ka ukurta kerina i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan Yesus. lanai kita lit si pegancangken bana. Tentu tugas ras tanggung jawabta kang kerina. Nandangi kalak si nggejapken ia erkuasa, penguasa, raja-raja doni enda, uga kita nehken berita enda. Maka ia pe situhuna perlu kal keselamaten dingen kerina e tunduk i bas nahe Tuhan Yesus. Enda jadi pergegeh ka man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan. I bas kiniteruken ukur, jadilah jadi keriahen. I bas lawes, lako mberitaken kerna keselamaten enda. Yesus, Tuhanta e, jadi jaminen. Maka i bas wari parusia, kerina kalak si enggo tek e pekeke. Adi bage, i bas kita rusur ngalaken peristiwa kematen, kuakap la kita kesilahen, aku sendiri pe enggo me enda kalak melumang. Ibage bapa nandeta, kade-kadenta, sima-simanta si enggo mate. Bage kam tek kita, i bas genduari enda lanai bo lit hubungenta ras. Sebab i bas kitab Hebri kataken enggo isikapken sada kuta. Alu pengertin maka kematenta e ngataken maka kita lit i bas suasana tidur yang panjang. Seh kari ku bas Yesus reh guna mpekeke kita. Dingen kiniteken Paulus, maka i bas kerehenna e pagi bagi liturgi penguburen si rusur enda, si ogeken guna petetap ukurta kerina, lang adi si enggo mate, enggo me enda dung sikerajangenna pertaktakenna ras Tuhan. Maka labo si lebe kalak si enggo mate, maka ia me pagi si pekeke, e maka raduken ras kerina si nggeluh i bas paksa e. Kenca isalihken kulanta umpat ras badan Dibata si mulia, bagem ikataken kita nangkih ku datas embun jumpai Tuhan i awang-awang. Enda pengarapen, langa bo seh. Tapi alu gegeh si enda me kita kerina nggeluhken geluhen kinitekenta. Mari dage radu ras kita. Bagi filsafat Epikurian, jangan mati sebelum kematian itu sungguh-sungguh datang. Alu bage i bas perlomban pe megati ikataken i bas prinsip filosofi enda, jangan takluk sebelum bertanding. Alu bage dage, man banta kematen lanai jadi kebiaren, sebab enggo lit jaminen kekekenta. E maka marilah bagi Paulus ngelumbaken man Timotius, lit kita i bas perlumban e. Mari ula kita keok sebelum bertanding. I bas pengertin bagi Maria Magdalena ndai, beritakenlah, saksikenlah kekeken Tuhan Yesus e i bas kerina dampar kegeluhenta. Alu bage tema enda keke dingen mpekeke, kita pe asum enggo keke kinitekenta, mari ka sipekeke kiniteken senina ras turangta. Seh maka radu-radu das kita keke i bas kegeluhen persadan ras Kristus. Selamat Wari Paskah. Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke. Sekali nari, selamat Wari Paskah. Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke. Enda me keriahenta, kemegahenta i bas kita ngerayaken Paskah, Wari Paskah si peduaken wari sendah. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami i bas paksa enda. Jaminen kekeken, jaminen keselamaten enggo ialoken kami Bagi Petrus, bage pe Paulus ngelumbakenca man perpulungen. Gelah kami ncikep kiniteken e, dingen ngarapken pasu-pasu Tuhan i bas kiniteken e. I bas kami nggeluhken kiniteken e, pebelangken Berita Si Meriah. Anem gia mbue tantangen persoalen si nihadapi kami. Tapi e desken sada ujin. Ntah tuhu, ntah lang, kiniteken kami. Ntah murni, ntah imitasi. Adi bage Bapa, i bas proses kegeluhen kami enda, i bas kesempaten si lit denga, ate kami ncidahkenca. Keke dingen mpekeke, tentuna kami enggo keke i bas kiniteken. Tentu kami pe arus ka mpekeke kiniteken senina ras turang kami, gelah radu-radu ras kami keke, guna menyongsong wari kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, kekeken kerina kalak si tek, dingen ersada ras Kristus, rembak ras Dibata. Papanken kataNdu, Tuhan, sebab reh kami bas Yesus si keke guna kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta i bas Paskah wari sendah. Kemenangen Yesus Kristus arah kematen mereken keriahen ukur ras kemalemen ate man banta. Maka siendeskenlah persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata jadi palas i bas kita ngendesken persembahen enda, Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Sisehken persembahenta, iher kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 450 ayat 1. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, e persembahen bandu. E maka sepaksana kita ertoto, lako notoken persembahenta, bage pe penangkih syafaatta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, i bas keriahen si mbelin, kekeken Tuhan Yesus, enda jadi kepastin keselamaten man kami. Lanai kami bera-bera nggeluh, sebab tangkas padan si enggo ipadanken Tuhan, maka kalak si enggo tek man baNa terkelin kap. Dingen tuhu kai si kerina ipedahken Tuhan, enggo igenepiNa. Dingen i bas Paskah si peduaken enda pe, i bas kiniteken si mbages, enggo ialoken kami kataNdu, maka i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, kenca tunduk kerina kuasa-kuasa, raja-raja, penguasa-penguasa doni enda, ku teruh tapak nahe Tuhan Yesus. Bage me kerina reh ersembah man baNdu, ipersadaken i bas keleng ateNdu. Iangkat kami i das embun guna njumpai Tuhan. Dage Bapa, enda me kiniteken pengarapen kami pe. Erbahansa kami megegeh dingen tetap i bas keriahen ukur enda, Tuhan. Kami nehken persembahen kami. Aloken Kam, Bapa, dingen pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu banci ipakeken i tengah-tengah gerejaNdu. Jadi gegeh i bas tritugas panggilen gereja. Bage pe geluh kami, nggit kami ngendeskenca man Tuhan, jadi persembahen si nggeluh. Ipakeken Tuhan guna lawes beritaken Berita Si Meriah e. Bapa, bage me i bas kebaktin Paskah si peduaken enda, meriah dingen malem ate kami. Tuhu-tuhu Tuhan enggo keke, bage me i tengah-tengah jabu-jabu kami pe. Tole jadi gegeh i bas pendilo Tuhan, maka tuhu-tuhu jabu e pe ingan Tuhan erdahin, bagi bena-benana nari kami idilo i tengah-tengah jabu-jabu kami. Keluarga e me mujizat Tuhan. Pemere Dibata si mbelinna. I je me genduari kami erpalasken pendilo gelah tading i rumah. I bas kekeken Tuhan Yesus enda pe lako mereken semangat si mbaru guna ngergaken mujizat Tuhan e, pemere Tuhan si mbelin e, si mehulina kal ku tengah-tengah jabu kami. E maka bage me raduken ras bapa ras nande sebagai pasangen si enggo ipersadaken Tuhan i tengah-tengah situasi stay at home. Peristiwa Paskah enda pe ngingetken mulihi kami uga Tuhan mpersadaken kami i tengah-tengah jabu kami. Dibage tentuna tambah ka semangat i bas pendilo Tuhan guna ngepkep jabu. Anak e me warisen si ibereken Tuhan. Gejapkenna ka maka tuhu-tuhu ia ka me si mehergana iakap i tengah-tengah jabu. Labo maba kemanjan, tapi lit ka pendilo Tuhan. Arah Paskah enda pe, ia pe ngejapken kekeken kegeluhenna jadi anak si erkemalangen man Tuhan, jadi kebanggaan nandangi bapa ras nande. Bage me jabu-jabu kami kerina i bas ngerayaken Paskah enda. La kami erleka i bas Kam nari, Tuhan, sebab erpalasken Pustaka Si Badia, ndarat i bas jabu e nari, labo lit keriahen kemalemen ate. Adi bage berita Paskah sendah, keke guna mpekeke, bagem kami kerina ncidahkenca i tengah-tengah kegeluhen jabu-jabu kami pe. Pegegehi kami kerina, Bapa. E maka runut kami ertoto kerna virus corona enda. Pengadi, Bapa. Tapi lit denga kin sura-suraNdu guna icidahkenNdu nandangi kami. Cidahkenlah. Dibage megenggeng kami i bas ngejapken kerna perkuah ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Runut kami ertoto kerna bangsa ras negara kami, pemerintahen kami, gelah arah peristiwa enda tuhu-tuhu Bapa ergegehna kami ncidahken keleng ate, cinta tanah air ras bangsa kami enda. Bujur Bapa, dingen wujud nyata i bas sikeleng-kelengen, gelah ula lit si la iperdiateken i bas peristiwa corona enda, baik secara ekonomi, enda pe arah diakonia banci terus ilakoken kami. Mbuktiken maka Paskah e tuhu-tuhu jadi keriahen man kami. Bagi keleng ate Kristus nandangi doni enda, bage ka kami ngkelengi teman kami manusia. GerejaNdu Tuhan GBKP enda pe tetap ipakekenNdu guna melayani. Bujur Bapa, i bas keriahen Paskah, keterbatasen kami Tuhan, enda pe tangkas man baNdu. Dengkehken Kam dage pertoton kami, Kam si ngkuhisa kerina i bas kegeluhen kami enda. Sebab reh kami bas Yesus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen, meherga kal kam i bas mata Dibata. E maka ipulahina kam i bas kuasa kematen nari. Tek nge kam, maka kam meherga i bas Dibata Bapa? Nggit nge kam njaga dirindu, tanda kam meherga i adepen Dibata? Mari dage sibuat paksa teneng guna nginget perkuah ate Dibata nandangi kita enda. Paksa teneng enggo dung. Sipepaguhi perpadanenta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 183 ayat 1. ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Petetaplah ukurta, ulanai mbewat-mbewat. Dalankenlah peraten Dibata, ras nggeluh bagi si ngena ateNa. Beritakenlah kerna perbahanenNa si mbelin ku kerina bangsa i doni enda. Ialah si ngkuhi kam alu kerina si mehuli, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.